Ituŋa lu ekotokin adeka kec ajeŋio kobuku Toroma kesi idiaete ikilomitai nepeta 300 kanu adumun ajeŋio adekis anapolon nako Katakwi. Kwaŋin ejaik ituŋa ikeunit aimonyo kec odukokin abois nejeŋere ituŋa adekis kec. Silva Obetel ŋes ekasukoit ediope lo ejenera ko Toroma. Eya ajokit adope na esalit. Na elipi eoŋ owarai da anyoutu eoŋ ofis, mam eoŋ anyeikin alimu. Akiro nu etheater lo, I remember potu geutu 25, ebe theater, and under PRDP, ajai cut record, I have records there, adukokin ne etheater kede doctor's house. Konye abu ajokit bobo orapa. Aboŋo ŋone oŋina all along to a budget of 21-22. Ajai bobo akiro nu etheater. Mam ajeni arai etakanunete, konye bala eroŋ ajokit irikino. Do kwape papa MP, otubudo yo aŋina abe, emamei ibore ne ekotoi, terai aisinyikokin ipagan. Arai ye theater ne. Eyatakit ŋesi ebe, ibumakinos eŋarenok luko Katakwi, oyaut esieta, kede da etogo lo emuron, adekis na Otoroma. Erai akadainete na epol noi, ebe iriebirieb ajokit etheater. Emam eŋareru ŋarai da adume ŋo toto vice, abuni ŋamonyakin ŋesi keka aporoto lopet ebe. I can assure you, itosomai kwana ne itemwana ikanyauni, ejaas itemwan ikulepek ikany, imorikiki town councils iarei. And the population is about 100 people. This health center is serving. Erai ibore enakote ŋa ailip kakio ebe oanyuna ebe edukune doctor's house, edukune theater ne iŋarak ituŋa. Naarai iyara na voters, esi ilosio niŋaren. Konye MP ebuku Toroma Andrew Joseph Koluo ŋesi abala ebe apedos bere kes ajiunu aikekino na adekis nako Toroma Health Center 3 toni adoketait na iwoŋonet alobonat Health Center 4 do kwana do esieta kede ice iboro lu adekis kes igwapitos eŋarenok nukec. Adaun aibwaikin adekis na orecord be Health Center 4. Konye elomarit orecord da, emamete iboro be itodut be erai adekis na Health Center 4. Apotu acamanaros ido adaun aibwaikin cut orecord be o budget arai isirigin lu etiakuni iso o parliament okaru o budget la 2023 toni 2024. Adekis na orai cut Health Center 4. Ido obeit adukokin iboro ŋul lu emamete, etheater, aiyatakin idoktan, aibwaikin efence tetere ikonai, oni di iwara, keda noi noi, aiyatakin imurok keda aduketa nu itodut be erai Health Center 4, keda adumakin oni ambulance ŋini na ibala oni Land Cruiser. Ido ajenem abuni eoŋ kwape MP kus aiyatakit atupit toni aanyun ebe iswamaunos nu. Deluxe Emi Alomu, TV East, Katakwi.